Selamu aleyküm farjonum yakre. Herke sitadım zize hniyüz. Tolbina khu şlom elam farjone kulle. Adi yavma herke kalan. Mikrithot arka. Kitlan adi yavma yavmu mardusunoyu. Maktab zabnoyu. Adi yavma herke kitlan futuhu. Du restoran. Dum yakro morizdal u gavriye çil. Tere alay menahire daatın murifi. Dum amarre herke. Dükkü du şuglu. Restoran. وابعينا اديما ويومو دفس حثاثه ابعينا عم حدود عايشين عليه وعدو هدي هدي مقدمنا نو ريستوران جمحوينا خو هدي هدي قمال خينا عم حذوذي قفل غينا يفصحوا ثاثي أعميخو وعميذان دقعويش بوريفي وديلونويز ديسي تادم زيزة حنيوز عودو كولينا على قاي مقام لمذي تضم صيما قدوته هي استلف وتحو يمكن قفول غفصح وثاثي أعمينا وقاي مقام وخد غير رابي قدوته نديا مع محدودة لف وتحو مع محدودة قفل غير غفصح وثاثي بشكوكوني ذا أركح Allah'ın müziği maşbali Başkukun eyda harkam Allah'ın müziği maşbali Allah'ın güdayı odmura Atilan Atilan ulmu galabe Ulhavrone habibe meyurifi Umakir yavuzu Ulsavdiyotur kulle dadyo madatın يوم مكتب زبنويو تطلقي في صيح ثاني أعمينا وفدك حوزيتو غلبي بنيونو شافيرو حليو أنا قاعد يسقينا لو ريستوران اللي قاعد لو غن محبينا في تامسته شلون عليكم شلون عليكم هذيك حوزيتو هانو قاعدو ريستورانتيو اثيلا ضيفي احنوني وحوروني ميوريفي وان شاء الله وزمنا دعبار ستيكولينا هاتو دوثيتو ميوريفي لو ريستورانت Yo
شلومو عليكم ملفونو يسيت ادم زيز حنيوسيو اي درب حسن خد يوم او ريستوران شاين اتيتو كتخو ميدا دميتو ملفونو شاين اتيتو عودي شلومي بيقوري لم فرجوني دينونويف لم زخي فرج علينا صحوا ينا ديما كتنا بطور وديزلو خد كتير ذيعو وطور ديزلو كتلة تشعيثو ربثو عامقتو باسمتو بمردوثو سميويتو واد يوم اخد فقحو اعلى ميدا ناثم ميقولوثو مع مرو بن يونان وخد شوتوسو يفلحو نحاثو مطعمو دومكلو اموريس وميقرو دوكورية اثينا محوين احنا السيف سيحو ثيدا بيدو ساخد الحلقة هركي سبرو دويو وشو شو طولقو يوم دقريا وثيدا وليفني ثو قاونو ييث وشلوم اللي قوري الكل ومهانينا ومهانينا أدو سد قويت من حلقة يركي بوخر قودي ملفونو غالا بشينو شهو خدا خدتاني شينو ملفونو عزيزي احنا سنة كوبينا شلومي بيبوري لحظوي كلي وكوبينا عمتر سهويو بيخلط عمالو سيلي بوريس وقبريل وإن شاء الله كتبينا نكشورة ونصحونا بكل فوناتي وإن شاء الله بدوتي نوشي غلا بميكول وتوقت هيا وخد الكوثي خطاني ودماش قدي وعاميدا هل كداني وقفر دانا بوهوثو نتحدو وقفر ديورو وصويو دعو مرموع مع عموري بأح أعاموي كتبينا شلومي لحظي يلا تمام تود رودو عاثي وقاي مقام عاثي رودو قاي مقام قزانو عم حذوذي قفل غينا ومثيايذي وقمحوين أخوي وفرسينا على بيسيتا لجن هاتو سيد مفرجيتو تحوزيتو شينا من خسرات حليل جونه میاقرم محوین خوش مو اتمسفر با سیمانو سیتا دمزیز احنیوس هرکه تورو دیزلو شلومو شابو هاثي السيتا دمزيزة حنيوس كمفرج يودو شاينو كلكو بحورو دمزيزة يحفو تامو يا كلك مفرج يحفو كالي بألمانيا داير يرود ألمانيا خوري بارك مرة بنا قاشو إزيت أدم زيزة حني وسودو من فرشي من فرجي حايو كيف أخش ما فلقة تفسر حثالة أعمينا مع من فرجونا بنا خوري سينا بشلوم إيه بس تبغى من فرجونا استي هذا بس يمو يوم بطر ما إيشني نخرو يودو هنا قد حلو على سام لفلق وديورتو تبو أفريدة بو أفريدة أنا حصرت نبسي مني أنا حلمني بيتم رحيل لكون تعبوا كون بورنيو دخليت بضعوا ردوا ثرون نقل حريد الله اللهم وفق لي أوقع عامو كمر مش بلي بي دعري لقريا وثدبا بنثي ودم حلقي دوسد دم حلقي دوسد شكوني ديو ثرون دو وثرو دنا بن دو عامو دو وثرانو
وتكون انا محظوظ بصيحو انا هذه يوم غلبه وبن يونان وبفات وحيده وبيقردو قوري دوموريس كدنا هن كد بتعبوا بحبوا رابوا بدل مشارلي بصيحو انا عملنا بني دقري كد اركح غلبه بصيحو انا بنا بني دو اخرو الطوريزلو دقريا وسو كله ادو ثاني محلقي مزونو زريعي وعدو اشمو مشبلي منكو مورقي بصيحو انا بحبو ميدانو طلبنا من مورا يشوع مشيحو مقاديش كدنا داميخي بو اخرانو لأنك منهر يوقع لبيت كولن حوبو باحو نوثو حلقينا دوسة لبن يردو وثرو لحذو يوثو يا حنوثو لو فرشونو دعامي ولو فرشونو دديني ودقوني لو دعينا احنا دهوينا سبب حتى لي حوبو بين دعاماني وبين دفا القاني شلومي يقوري مركي موثرو طريق وطر عبدين لي كنت كتني أم فرجوني إحو بيذي وأشلو ميذي اللهم وافق الضيفة دعري استبشينو بشلومو اليوم ما مهم يدم صالينا كتن ضيفة مي عسكرية مريشوني دي دولة ممضبروني دي فنيثو لأنك استدلعتين يد يوم الأركي الضيفة أيضا بموت دعري بشينو بشلومو لابو ثاثي هانو ميدي مهميو اللهم وافقه نقلاوة غلبة لم كلوني ذا أبا سيمي بقري ذو أركح هو يبرخته لو عام أيضا لو أثرانه ولي فنيته تودي غلبة بارخ مور تودي بشاين عثيتو وبشلو مزو خلاب وتافو بارخ مور ابو نقاشو أحلى السي خوانا ذي قري ذو أركح وابونا ملا مجد لو زمو كولي بس أحلى السي أثينا دمينا بريخو يا خردومو يسدو قبرية فتحي شغلو رابو شغلو أوخا مفصحون وفصيحين أبو ميدي تسمي أبو فرحة تسمي هو يبريخو لو وثرانو كل حاود أوخل مو مكلثة يعني مطرع فتيحو لو عمو كولي هو يبريخو أروها مبارخيبي بين اللي ولف فالو حيل الشغل سيبي ومكلو سيحوين ابو مدرسين تو ديوثو الضيف ميقرد حضيري بين وثينا كله وعامو ميقرد كيتو بين وثينا كلنا محدود قاولوه كمينا مشينو بشلومو اثيتو مشينو بشلومو دوريتو لبو تدخو هو يبريخو يوم باسيم وشلوم يلم فرجوني لعم وكولة كم فارج علينا حوبو يقورو وشلوم الكل بارك مور تودي يا ابونا احنا اليوم في حوين ابو يومانو شهر بريخو ناولو يحكم خير عليكم خاسو عابتو بيه كلهم عدو خير وما شافه شاين التودي كل قابل دعاينا لاركح اركح نعفق ميلا نطيقا ميلا بس هاوين وقاشو طيب الله كل دعاينا كل ظلمية فايشينا هاوين عدو شوعي عاهيلا يعني بلا إذا كنا مقنوفة قادي إلي هاي أميدان حالق دوسي وهم لعام وكولة قاونويت آذن هم مستقبلا لن سنة نفوتي حدي تستاذي كتوي عمومي لعام وكولة وطرف دي حولو من دوزة كل خب خيراتي توبشين وبشلومو كل خب تودي بارك مور تودي يا ابونا Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Kazasız belasız bol kazançlar diliyorum inşallah. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar.
herkese merhabalar. Bu tarz güzel yatırımların bölgemizde açılması gerçekten bizi de mutlu ediyor. Öncelikle ilçemize Nusaybin'e ve Midyat'a ikisinin ortasındadır. İki ilçemize de hayırlı olsun. İnşallah da çok güzel çalışacak, öyle gözüküyor. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nusaybin Esnaf Odası Başkanıyım. Bu etkinlikten, bu yatırımdan dolayı ben kıymetli esnaflarımızı kutluyorum. Süryani vatandaşlarımız gerçekten bizim için bir değerdir. Biz çok önemsiyoruz, destekliyoruz onları. Her zaman da bütün yatırımların yanında olacağız. Midyat ve Nusaybin'in arasında olan açılan bu işletmeye bütün turizm gelirleri, bütün gelen turistleri davet ediyoruz. Hayırlı olsun. Sıcağı sıkıyorum inşallah. Sağ olun. Bu geldi. Sen ne diyorsun? Ne mi kafi kıyma kan ne kıyma? Farjone visit adam zizah nevs urdu gudothe u kıyma kan. Gümme hüna kifsi hüthâthe am hüthâthe. Ama distimini kletine. Okay. Ben de kaymakamdan sevim. Başlamadan önce sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. İzla Pizzeria restoranımızın açılışına teşriflerinizden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Ayrıca emeği geçen tüm firma sahiplerine huzurunuzda teşekkürlerimizi sunuyoruz. Beni mazur görün, ben biraz galiba heyecanlandım.
değerli misafirlerimiz Mezopotamya topraklarının tarih sahnesinde önemli bir noktası olan Dur Abdin gerek yöre halkı gerekse çevre coğrafyalar için maddi manevi paha biçilmez biçilemez değerleri içerisinde barındırır. Dur Abdin bölgesinde önemli bir yer tutan ve içinde bulunduğumuz bölgenin adı olan Dur İzlo ise binlerce yıllık mabetler barındırmakta, eski medeniyetlere ev sahipliği yapmaktadır. Türkiye'nin kadim halklarından biri olan Süryaniler binlerce yıllık gelenek göreneklerini, inançlarını, kültürlerini, dillerini hep bu kadim coğrafyada sürdürmüşlerdir. Biz ve ailemiz Süryani ailesi olarak bölgemizdeki yaşam zorlukları nedeniyle 1975 senesinde İstanbul'a ve daha sonra 1987 senesinde Almanya'ya göç ettik. Bu süre zarfı içerisinde ana yurdumuzdan ne kadar ayrı kaldıysak da kökenlerimize dönme arzusunu daima içimizde taşıdık. Uzun yıllardan beri Almanya'da yaşamakta olan bizler bu anlayışla kendi anavatanımızda doğduğumuz topraklarda yeniden gök sürmeyi salarak buranın değerlerine değer katmayı seçtik. Bu hedefle burada inşa edilen iş yerimizin bir yandan bölge ekonomisine katkı sunarken diğer yandan halkımız için bir köprü görevini üstleneceğine ve hali hazırda bağları daha da güçlendireceğine inanıyoruz. Son olarak açılışını yapmakta olduğumuz iş yerimizin bize, şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Ben Gevriye Çil ve amcamın oğlu Morris Dan olarak açılışa gelen herkese teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz saygılarımızla. Sorumuz eğer değinmediğimiz nokta insanlarımız geldiyse, haberimiz olmadıysa hepsinden özür diliyorum, hoş geldiniz diyorum. Şlûm Alîk, çok değerli Sayın Kaymakamım, Ercan Kayabaşı, İlçe Jandarma Komutanı Sayın Doktor Kahraman Gürbüz, değerli katılımcılar, misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en derin sevgi dolu, heyecanla kardeşçe sizleri selamlıyor ve sizlerden hepinizden gene de selametle geldiğiniz gibi gene dönmenizi Yüce Tanrı'dan diliyorum. Selam edin ıhveti. Ungele gitti. Bir hatın Brahim'e. Hoş geldiniz. You are welcome. God bless you. Belki diyeceksiniz abone. Bu konuşmaları konuşmamın sebebi birkaç dil konuşma konuşabildiğimi ispat etmek için değil, önümde Kitab-ı Mukaddes'ten bir ayet okumadan önce onları söylemek istedim. Hem kendime hem sizlere bu Resul Paulus'un mektubundan birkaç ayet okumak istiyorum. İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam ama sevgim olmazsa
ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım kalmaz. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım olsa, ama sevgim olmazsa, ben bir hiçim. Varım yokumu sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakılmak üzere ateşlere teslim etsem, ama sevgim olmazsa bunun bana hiçbir yararı olmaz. Diller konuşmak önemli değil, sevgiyle konuşmak en önemlisidir. Çünkü bugün yaşadığımız bu birkaç saat bile kardeşlerim Gevriye ve Morris'in topraklarına, vatanlarına olan sevgilerinden dolayıdır. Çünkü kitab-ı mukaddeslerde okuyor, öğreniyoruz ki Tanrı sevgidir. Sevginin olduğu yerde düşmanlık olmaz, kin olmaz, nefret olmaz. Bilim, bilgi, peygamberlik bunların hepsi sonu gelir. Ama sevginin hiç sonu olmaz. Çünkü sevgi Tanrı'dandır. Tanrı sevgidir. Ve sevginin özüdür. Sizleri son olarak Martin Luther King, siyahların bir papazı olarak hep konuşmasında derdi ki, I have a dream. Benim bir rüyam var. Onu kitli hülmü. İsterdim ki bir gün uyansam, okulların bahçesinde siyah ve beyazların çocukları beraber teneffüslerde oynuyor ve hiç kimse kimsenin ne rengini, beyaz mısın, siyah mısın, ne dinini sorgulamaz, kardeşçe saf bir ruhla oynayacaklarını görürsem, o gün isterse ölsem bile gam yemem. Ve ben bile bir ruhani olarak gerçekten 20 sene önce bana biri deseydi ki Tor Abdin'de Papa Simon Efendi bir gün böyle gelir, mikrofonu eline verirler ve Tor Abdin'e döneceksin ve orada bir konuşma yapma mecburiyetinde kalacaksın. Belki de inanmazdım ama gerçekten rüyalara ihtiyacımız var. Rüyalara inanmamız lazım. Rüyalar eğer er geç bir gün zaman gelir, gene de rüyalar gerçek olacaktır. Ben bugün o kadar mutluyum ki bu mutlulukla, bu sevgiyle Avrupa'da dünyanın dört köşesine dağıldıysak bile biz Süryani milleti olarak aradık taradık, toprağımızdan daha hoşunu bulamadık. Onun için buradayız. Hepinizi en derin sevgi dolu muhabbet dolu kardeşlik dolu duygularla selamlıyor. Hepinizi teşekkür ediyorum. Allah hepimize baksın, korusun. Dileğimle kardeşlerim Süryanilere de birkaç kelime söylemek istiyorum müsaadenizle. Bunu ne hanı hülmoyu. Mekin bişneyin oğlu kodur ve domur. Torabdin turizlo. Gımmıdır gımmı tamır. Gıdoğur noşu. Gımmamır dükotu. Bote bote dufulhonu. Mhalık zar'u. Lüku ba'nı torinu. Samihu li. إذا عاد يوم أضمنطين وبحث دابون أخوروه وأبروهم قك دي هي ميقم عسريش نمر مشلي أدعور ودوثر وطر عبدين وأعمي أحورون إذا كل حب حملني إشمو غلبي
كل حموي ومقاموي وبومي ده تعب قد يوم فيرو يوم دو زرعي وميقم عسري تلاثيشنة قد يوم الزرعينة بل كرام حلو حصدينة قمد مهي نينا بثر بشنة ديسك حصدينة ويومانا هو بريخ وطر عبدين طريزلو وفايشيتو بشلومو اللهم بارك بحياتكو روحينا حبوبة Tabii. Öncelikle açılışımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu anda çok ayrı bir açılıştayız. Biz de Nusaybin Esnaf Odası olarak Medyat Esnaf Odası Başkanımızla beraber ayrı bir gurur içerisindeyiz. Biz gerçekten Süryani vatandaşlarımıza çok değer veriyoruz. Çünkü bugüne kadar hep iyilik gördük. Cana yakınlık gördük, misafirperverlik gördük. Yıllardan beri böyle yaşadık. Bundan sonra da daha güçlenerek bağlarımız inşallah beraber yaşayacağız. Mardin'imiz hepinizin bildiği gibi son bir ayda yaklaşık 3 milyon turist ağırladı. Ve bunun için gerçekten çok mutluyuz. Bir huzur ortamı var. İnşallah bu kardeşliğimizi el ele vererek, pekiştirerek daha da güçlendireceğiz. Ve bu açılışımızın hem Midyat, hem Nusaybin ilçemize, hem Süryani vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ve buradan da Mardin'e gelecek bütün turistleri de burada misafir etmek isteriz. Kapımız, gönlümüz her zaman açık. Saccali Sarıkelebi hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şu an gözüken manzara harikadır. Dinleri ve dinleri şehrindeyiz. Yani bu da bizim ortak renklerimiz. Böyle güzel bir şehrini de bölgemize kazandırdığı için iş yeri sahiplerine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Ve böyle tarz yerlerin bölgemizde açılmasına da gerçekten ihtiyacımız var. İnşallah diğer arkadaşlarımız da gelir bölgesinde ve memleketinde bu tarz yatırımlar yapar. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Evet. Çok kıymetli kurum amirlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları ve yöneticileri, dini ve kanaat önderlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle bu güzel işletmenin açılışına uzaktan yakından teşrif eden herkese şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum. Az önce çok güzel konuşmalar yapıldı. Kardeşlik vurgusu çok güzel şekilde işlendi. Onlara aynen iştirak ediyorum. Allah izin verirse Mardin'imiz, Nusaybin'imiz şu an çok iyi noktada ilerliyor. Ancak hak ettiği noktaya da emin adımlarla ilerliyoruz. Çok daha ilerleyeceğiz, çok daha iyi noktalara geleceğiz. Az önce Esnaf Odası Başkanımızın da ifade ettiği gibi Mardin turizmin başkenti olması yolunda emin adımlarla ilerliyor ve bizler de Nusaybin ilçesi olarak bu turizm potansiyeline elimizden geldiği ölçüde katkı vermeye hazırız. Bu noktada da emin adımlarla ilerliyoruz. Dillerin ve dinlerin şehri, medeniyetin başkenti Mardin'de olmaktan, Mardin'e hizmet etmekten, Nusaybin'e hizmet etmekten onur duyduğumu, gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Her geçen gün yeni işletmeler açılıyor. Çok güzel işletmeler açılıyor. Bu gösteriyor ki Mardin'de, Nusaybin'de Allah'ın izniyle